チヌークという愛称が付けられています。これから展示飛行を行いますが、会場の皆様、スマートフォンやカメラの信頼などで見ることのできない SNS 映えする写真をたくさん撮ったりお上げください。投稿する際はチヌークのハッシュタグをお知らせをお願いします。Ladies and gentlemen, boys and girls of all ages, the time has come to demonstrate the versatility and effectiveness of the Japanese air intelligence CH-47J Chinook. My name is Master Sergeant William Wildfield Jasper from the 32nd今年5月には十和田市で発生した深夜火災で三沢ヘリコプター空輸隊が出動し、60トンを超える水を放水し、消火活動に尽力しました。From this point forward, we will assume that the front of the venue is a fire site, and we will demonstrate how we provide firefighting support from the air. In May of this year, Misawa Helicopter Airlift Squadron was dispatched to a forest fire that broke out in Kawada City. Our CH-47J sprayed over 60 tons of water to extinguish the fire, protecting over 60,000 residents of Kawada City. 先生して最大限な助言で放水します。それでは会場1が座って放水のカウントダウンをしたいと思います。本日は飛行高度60メートル、速度90キロメートルで入ります。皆様よろしいでしょうか。Gallons of water. With that amount of water falling at that intensity level, those fires will be snuffed out in no time. CH-47J 我々は日頃から訓練を行い、腕を磨いております。さて、5トンの水を運ぶというパワフルな一面を見てもらいましたが、次は機敏な動きもできるというところをご覧いただきたいと思います。チヌークは輸送ヘリコプターであり、普段大きな指導を取ることがないので、これからご覧いただく指導飛行は非常にレアなものとなっております。それでは準備が整うまで簡単にチヌークについて紹介したいと思います。チヌークは機体全長約16メートル、ローターを当てると約30メートル、高さ約6メートル。近づいてくるような感覚になります。All right, folks, and coming our maneuver flight. Ladies and gentlemen, please direct your attention to the center of your
割れた。胸分解。会場左から正面をご覧ください。最後にホバーターンをご紹介します。機体の正面約数メートルのところを軸とした旋回を実施し、さまざまなところから中央の目標ポジを見ることができます。机の旋回レールを回す場合は、風や遠心力などさまざまな影響を持っていることがあります。高度な旋回必要なことがあります。JASDF のパワフルかつ有意義な一面を紹介することができたところです。まだまだ紹介しきれない詰めた力を持つ